Tere, armas koolipere! Täna tähistame Kristjan Jaak Petersoni sünnipäeva. Ja kui esialgu võib mõelda nii, et no jah, see on meie kooli nimi, et mis see meid kui õpilasi võib puudutada, siis puudutab see väga lähedalt. Sest teie, armsad õpilased, olete need, kes tegelikult sellele koolile selle nime panid. Kui 2013 oli võetud vastu otsus, et luuaks uus kool, siis 2014 kuulutati välja nime konkurs Tartu linnas. Ja kõik, kes soovisid, said esitada oma nimesid. Küll tuli siia ühendkool, küll tuli kolme kooli segakool, küll tuli Tartu linnaga seotud nimesid, Kivilinna kool, Ülejõe kool, aga tuli palju ka nimesid. Õpilaste üheks kõige suuremaks favoriidiks oli nimi Kristjan Jaak Peterson, mida nad pakkusid välja. Ja kui esimene nimevoor oli läbi, siis õpilased olid need, kes ütlesid, et Kristjan Jaak Peterson peaks olema uue kooli nimi. Seda väga lihtsal põhjusel. Oli ju Kristjan Jaak Peterson noor haritlane, kes oma ajakohta oli väga edumeelne. Ta valdas mitmeid võõrkeeli, tegeles reaalainetega süvitsi ja oli ta ju ka esimene, kes hakkas eesti keelt väärtustama, eesti keeles luuletusi kirjutama, avaldama neid, tänu millele seda päeva tähistatakse ka emakeele päevana. Ja nii nimekomisjon otsustaski, et kuna õpilased ise tahavad oma kooli nimeks saada, Kristjan Jaak Peterson, et paneme selle nime. Aga nende arvates oli perekonna nimi liiast, et paneks nimeks Kristjan Jaaku gümnaasium kooli nimi, ilma perekonna nimeta. Kui õpilased seda kuulsid, siis tekkis rahulolematus. Sellepärast, et kõik teised koolid, Jaan Poska, Miina Härma, need olid ju eesnimi ja perekonna nimi. Et miks siis ainult meie koolile kaks eesnime ja rohkem mitte midagi. Õpilased tegid suure pöördumise, kuhu kirjutas alla üle 400 õpilase. Ja samal päeval, kui Tartu linn pidi panema selle nime meie koolile ja kinnitamase, esitasid nad mulle taotluse, et kindlasti oleks perekonna nimi ka. Ja see taotlus sai edastatud siis Tartu linnale. Ja volikogu otsustas, et kui õpilased ise soovivad oma kooli nimeks Kristjan Jaak Petersoni gümnaasium, siis nii peabki see saama. Nii et teie olite need, kes selle nime panid, kes Petersoni ees seisid ja kes seda nime uhkusega kannavad. Soovin teile ilusat Kristjan Jaak Petersoni sünnipäeva, ilusat emakeelepäeva ja edu teile kevadel ja loodame, et me kohtume näast näkku kindlasti aprilli teisel poolel. Kõike head! 10 fakti eesti keele kohta. Esiteks, vähe rääkijaid, aga siiski riigikeel. Eesti keelt peab oma emakeeleks umbes 920 000 inimest. Siia hulka on arvatud nii Eestis elavad eesti keelt emakeelena kõnelevad inimesed, kui ka välismaal elavad eestlased. Eesti keel on üks maailma väiksema rääkijaskonnaga riigikeeli. Tunnustatud riike on maailmas umbes 200. Teiseks, eesti keel numbrites. Maailma tuhandete keelte hulgas on eesti keel rääkijate arvu poolest esimese 200 seas. Maailmas on teatavasti 5000 kuni 7000 keelt. Uurali keeltest kõnelejate arvult ungari ja soome keele järel on eesti keel kolmas. Virtuaalmaailma avarustes on eesti keel 2019. aasta seisuga 0,1% interneti veebisaitide sisukeel. Selle näitajaga on aga eesti keel internetis levimuselt 39. kohal. Tere, mina olen Anna-Liisa. Kas emakeelepäev või eesti keelepäev? Peagi on taas saabumas 14. märts, mis pühade ja tähtpäevade seaduse kohaselt on emakeelepäevana riiklik tähtpäev. Algatus sellise päeva tähistamiseks tuli sonda eesti keele õpetajalt Meinhard Laksilt,
kelle ettepaneku alusel algatas vastava seaduseelnõu Riigikogu saadik Raul Üksvära. Muudatus võeti vastu 1999. aasta 11. veebruaril ja jõustus sama aasta 24. veebruaril. Seega tähistati seda päeva riikliku tähtpäevana esimest korda 1999. aasta 14. märtsil. Juba selle eelnõu arutamisel Riigikogus tekkis küsimus, et kuidas seda päeva nimetada. Riigikogu liige Paul-Eerik Rummo tegi ettepaneku nimetada see päev Kristjan Jaagu päevaks. Riigikogu liige Lauri Vahtre avaldas lootust, et see päev omandab ühese tähenduse kui eesti keele päev, juhtides tähelepanu asjaolule, et Eesti riigi elanike ja kodanike hulgas on palju inimesi, kelle emakeel ei ole eesti keel. Nagu ajalugu näitas, leidis Lauri Vahtre kahtluskinnitust. Leidis inimesi, kelle jaoks emakeele päev tähendas tõepoolest kõigi Eesti elanike emakeele päeva. Kui lugeda eelnõu seletuskirja, siis on eelnõu algataja tahe sellest selgelt väljendunud. Tegemist pidi olema tähtpäevaga, mis näitab, et Eesti riik väärtustab Eesti emakeelt ja selle keelega seotud ühiskonda ning kultuuri. Olukord muutub veelgi keerulisemaks, kui arvestada, et enam-vähem samal ajal 1999. aastal pani UNESCO aluse ka rahvusvahelise emakeelepäeva traditsioonile. Seda päeva tähistatakse alates 2000. aastast iga aasta 21. veebruaril. Seega peaks siis Eestis kui UNESCO liikmesriigis tähistama kolme nädala jooksul koguni kahte emakeelepäeva. Sellises olukorras on veel raskem vastata küsimusele, et mida tuleks millal tähistada ning millal väärtustada eesti keelt ja millal kõiki teisi keeli. Kas selles olukorras poleks õige muuta seadust ja nimetada 14. märts tähtpäevana lihtsalt ümber eesti keelepäevaks? Siis oleks selge, et Kristjan Jaagu sünniaastapäeval väärtustame me eesti keelt kõigis tema avaldumisvormides nii emakeele kui ka võõrkeelena, nii Eestis kui igal pool mujal maailmas. Ja rahvusvahelisel emakeelepäeval on meil võimalik väärtustada emakeelena kõiki keeli, sealhulgas kõiki neid keeli, mida Eesti elanikud emakeelena räägivad. Tundub, et see, mis esmapilgul tundus olevat lihtne terminoloogiline eksitus, on süvenemisel midagi palju sügavamat. Väike, aga oluline samm olekski see, kui me ka seaduse tekstis ütleksime, et me tähistame 14. märtsil eesti keelepäeva, mitte ainult oma emalt õpitud keelepäevana, vaid ka riigi keelena, kõigi Eesti elanike omavahelise suhtlemise keelena. Ja miks peaks Kristjan Jaak sellele vastu vaidlema? Kas siis see ei ole selle maa keele igaviku otsimine? Mõtisklemist sel teemal teile ja ilusat emakeele ja eesti keele päeva ning Kristjan Jaak Petersoni sünnipäeva. Kolmandaks. Eesti keel on üks väheseid keeli, kus sõnadel ei ole sugu ja kasutusel ei ole ühtegi artiklit. Sõna tema kasutame nii elutu kui elusa, nii mees kui naissoost sõnade kohta. Eesti keeles puudub ka erivorm tulevikus toimuvate sündmuste või tegevuste väljendamiseks. Neljandaks. Eesti keele omapära võrreldes paljude teiste Euroopa keeltega on kolm erinevat hääliku pikkusastet, lühike, pikk ja ülipikk. Hääliku pikkusest võib sõltuda sõna tähendus. See asjaolu muudab eesti keele omandamise välismaalastele väga keeruliseks. Viiendaks. Eesti kirjakeel kasutab ladina tähestikku, milles on 32 tähte. Ladina tähestikud tähtedele on lisaks eesti keele tähestikust täpitähed, Õ, Õ, Ü, Ä. Õ-täht on sellisel kujul maailmas ainulaadne. Täpselt samasuguse kirjapildiga tähemärki ei ole üheski teises tähestikus ega keeles. 2007. aasta hilissügisel ütles Tõnis Lukas pärast keeletehnoloogia konverentsi, et teeme midagi, mis väärtustaks meie kaunist emakeelt ja muuhulgas tutvustaks ka keeletehnoloogiat. Et teeme ühe ilusa keelevõistluse. Enamik meist on juba lapsepõlves kuulnud legendi sellest, kuidas kunagi olla korraldatud keelte kaunidusvõistlus ja et eesti keel tulnud seal teisele kohale lausega sõida tasa üle silla. Mida siis vastab eestlane, kui temalt üht kauni kõlalist lauset palutakse? Umbes pool esitatud lausetest olid üleilusad, ehk siis lihtsalt liiga ilusad. Näiteks sellised. Hõbedases õhus hõljus igihaljas helbeke. Loojuva päikese kiired langevad sillerdavale järvele. Kuldse kodukolde, hubane kallistus. Niiskele päevale järgnenud küllalt külm öö riputas kauneid härmatuse lõngu
kõrge kasepuu nõtketele okstele. Olgu jääv me armastus ja hingesoojus, selleks jõudu annab helde, ürgne loodus. Avali ilule, laulame laule. Romantiliste lausete hulgas leidus ka poeetilisi, pisut tundlikumaid tõdemusi. Hilissügis pole üldse igav, hall, kui su ümber kaela kallid käed, kui soe sall. Kaunis ja sulnis on kõik, minu armsama suust. Suudelgu sind sirelite lõhn. Vaata silma oma kallimale. Heliseb hääletult sõna ja lõis, pööriöö lummuses hellas. Üsna palju oli ka lihtsaid lauseid. Hommikul kukkus suur õun põõsa alla. Üle lume tuli regi. Isa mängib tepolõõtsa. Tädi õie ütles õhtul isukalt süües, et mannapuder oma päikese kollase võisilmaga on üks kõige maitsvamatest söökidest. Oli konstrueeritud kõneharjutusi. Kas sa tahad vanapagana ja ta vaga, aga agara asjaajajaga maja taga vabarnarabas pragada? Kuurja kõndis pärast tööd mööda liigniiske vee-eelse maala jäärt, nagu lootel tüdruk tantsusaalis, et maksta ära rüür. Töö ööbik röökis köögis. Tilluke talleke tatsas tasasel pinnal. Vähem või rohkem tuntud kõlalist mängimist keelega. Küll küllale liiga ei tee. Millal maksan memme vaeva? Ilmast ilma, ilmast ilma. Ämber läks ümber. Pöidlad pihku, pöialpoisid. Kuula, kulla külanaine. Kuuled külla tulnud vaime. Esitatud lausetest valisid keelespetsialistid välja 30 kõige iseloomulikumat ja nendest omakorda valis Eesti keelenõukogu 10 eesti keelele omast ja kaunist lauset. Ämber läks ümber. Kuula külla külanaine. Kuuled külla tulnud vaime. Pöidlad pihku, pöialpoisid. Millal maksan memme vaeva? Küll küllale liiga ei tee. Mahlakas jõhvikas maitses soisel kaldal hää. Üle oja mäele, läbi oru jõele. Kalli ema hella soojust jagub üle mitme põlve. Ema tuli koju. Tilluke talleke tatsas tasasel pinnal. Kuuendaks. Eesti keele sõnade arv muutub kogu aeg. Kui eestikeelses sõnastikus ongi vähem sõnu kui mõne teise keele omas, siis ei anna see tegelikult meile ammendavat vastust, palju sõnu on. Eesti keele võlu peitub selle mängulisuses. Me saame moodustada lõputult ise tähenduse ja vormistusega liitsõnu. Eestis toimuvad uudissõnade leiutamise võistlusedki on maailma kontekstis üsna erandlik nähtus. Deklareeri oma tujud. Lootusõpetus. Kes loob, see armastab. Luuletus ees, õnnetus taga. Mul on luule rõuged. Pagar sind võtku. Täiskuuga ei räägita. Tuulega ei mängita. Kui ma oleksin lill, siis ma oleksin nurmenukker. Ma härmastan sind. On see lumes või ilmsi? Kõik neuroosid ma kingiksin sulle. Tehted südamemurdudega. Mind vaevab kesköökriis. Kas soovite liha oma salatisse? Tänan, ei. Ma olen vegan. Himul on suured silmad. Võta üks ja ihka teist. Mida sa täna lumes nägid? Viskan kuuse välja, aga okkas ei hinge. Helgelt nägija. Tunneli lõpus on algus. Kes silmist, see südames. Ma vajan hingevalu vaigistit. Langes kivi mu südamest su kapsaeda. Kus lapsed tulevad? Kirg toob. Sul peas kruvid lobisevad. Kes lööb külge, see armastab. Kirjanik suri loomingu käigus saadud igatsustesse. Kartulivõtjal paluti end vaos hoida. Siis, kui ma veel noor ja jumal olin. Rumalakartlik
parasiidiaed. Üks vegan viskas kiivi teise kapsaeda. Sotsiaalpõrgustik. Mõttemaatika ehk tehted mõtetega. Mis on pillerkaare raadius? Küsitlejat tabas Emori nool. Ära topi teiste asju minu ninna. Seiklusromaan Kapten Immigranti lapsed. Tähtis on Hiina ja kvaliteedisuhe. Ära kimbuta mind oma lilledega. Mu lemmiknärv on must. Kasukakandjaile võiks tuhkrumaksu kehtestada. Kapo andis välja luure raamatu. Politsei kõrvaldas autoroolist jopes juhi. E-Eesti rahvuslind on säutsupääsuke. Kus suitsu, seal tuglast. Seitsmendaks. Pikim eestikeelne sõna. Kõige pikemad eestikeelsed sõnad on liitsõnad, mis koosnevad viiest osisest, nagu näiteks tagavara rehepeksumasi või raudtee ülesõidu koht. Tähemärkidel kõige pikemad sõna ei olegi, sest nagu öeldud, meie emakeeles annab kokku seada arvukalt uusi sõnamoodustisi. Tõsi, ülipikkade sõnadega on see häda, et neid on keeruline lugeda ja kirjutada. Kaheksandaks. Pikim eestikeelne palindroom. Teadaolevalt on pikim eestikeelne palindroom Kuuli lennutee tunneli luuk. Palindroom on ka folkansambli Puu luup nimi. Palindroomsetest lausetest on vast tuntuim Aias sadas saia. Tere! Olen Artur Reinhold-Unt, Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi õpilasesinduse president. Õpilasesindus pakub välja kirjandi teemat Kristjan Jaak Petersoni sünnipäeva tähistamiseks. Nendeks on koroonapandeemia mõju inimsuhetele. Koroona, ühiskonna väärtuste kujundaja. Rahvusvahelised suhted koroona ajal. Turvatunde vajalikus pandeemia valguses. Kuid neile, kes suudavad enam näha ja tunnetada sügavamaid seosid ühiskonnas, järgmised teemad. Kahe laine vahel. Friedebert Tuglase ainetel. Minu Google Meet. Teema valijatele Petrone Prindi eripreemia. Vaktsineerida või mitte vaktsineerida? See on küsimus. Olukorrast Taani riigis. Mõttematk epideemia radadel. Keskkonnateema RMK metsapoliitikas. Kas sellist pandeemiat me siis tahtsimegi? Tagasivaade Eesti Vabariigi peaministritele. Lumehelbekkise mask maha. Suunamudijate ja Kanal 2 eripreemia. Täname vabariikliku eesti keele olümpiaadi 7. koha võitjat Carmen Ketter-Kreegimäed ja 8. koha võitjat Grete Kaiot teemade toimetamise eest. Ilusat emakeelepäeva! Üheksandaks. Sõnaühend eesti keel esines esimest korda kirjasõnas Pärnuma koolmeister Berend Gildenmanni 1849. aastal ilmunud raamatus Maailmade õpetus. Kümnendaks. Esimene kirja pandud eestikeelne tegusõna oli öeldisverb laulma. Henriku Liivimaa kroonikas, mis on kirja pandud aastatel 1224-1227, on ladinakeelse teksti vahel hüüe laula, laula, pappi. Ära mult küsi sa, mis ootab meid.
rohkem kui võiksin endast kõik.